Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi. Qala ba'duhum, berkata oleh sebahagian ulama, madarul islami, bermula poros agama Islam, perputaran agama Islam itu hukum-hukumnya nih, ala hadithi, atas hadis pertama, innamal a'malu bin niyyati, hanya saja amal itu dengan niat. Ini hadis yang kita kupas nih, yang di hadis pertama kan hadis innamal a'malu bin niyyat, hanya saja amal itu dengan niat. Jadi itu merupakan satu hadis dari beberapa hadis yang menjadi poros atau perputaran peredaran syariat Islam. Hanya saja amal dengan niat. Jadi perlu kamu menghafali hadis-hadis yang penting itu. Ada banyak juga, paling dibacakan 5 tolak. Karena begitu pentingnya niat dalam ibadah yang kita kerjakan. Bahkan kalau kada berniat, kada sah ibadah kita. Kalau kada berniat, kada berpahala ibadah kita. Dengan kehebatan niat, amalan dunia jadi amal akhirat. Dengan kehebatan niat, kita bisa mencapai martabat yang tidak bisa kita capai dengan amal ibadat anggota. Jadi dengan kekuatan niat kita bisa memperoleh martabat, kita bisa memperoleh pahala yang tidak bisa didapatkan dengan amal ibadah anggota zahir. Jadi nomor satu poros atau peredaran daripada syariat Islam adalah hadis innamal a'malu bin niyyat. Ada usah ikam hafal bertaan kitab hadis Arba'in Nawawiyah, atau aku hendak hafal Mukhtar Ahadis misalnya. Kebanyakan itu akhir zaman ini berat wah ini hafal nih. Namun hafal urusan main bal hafal aja bang juga. Main bal di sini jadi penyerang, jadi bek tengah, jadi pemain belakang, jadi kiper, apalagi itu urusan kayak ituan. Tapi urusan yang hafal agama wah ini jurmiyah aja gin, tuhok mahafal. Sekali mahafal di hadapan guru hafal lain, duduk sudah mahafal di hadapan guru kada ingat lagi toh. Itu pas sudah kasus nih kita wah ini sudah. Hafalnya, ngaran hafal dipaksakan deh. Begitu duduk, ada hafal lagi, napa nang disatur ke paguruan itu. Satu hadisnya. Wa hadisi nang kedua hadis al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Nang kedua peredaran Islam itu atas hadis al-halalu bayyinun. Yang halal itu nampak, wal haramu bayyinun, dan yang haram itu nampak juga. Kayak ampun seorang itu nyata halalnya. Barang itu ampun orang nyata haramnya diambil kecuali izin inya. Kan jelas ya kalau. Nah lalu tumbuhlah hukum halal haram. Kayak apa sekira
sesuatu. Nah, asal haram jadi halal. Nah, ini lalu bab muamalah ngaran dalam fikih itu. Dan bab muamalah. Amun urang masalah. Kayak apa sekira halal? Nah, lalu adalah lalu bab jual beli ngarannya, bab jual beli. Nah, kita tukari, kayak apa cara bertukarnya? Diatur juga dalam agama. Ada akad. Ya Allah, akad itu sebagai penunjuk bahwa antara si pembeli dan si penjual itu saling ridha. Si penjual ridha, barangnya diambil oleh si pembeli ridha dengan barang yang diterima dari si penjual. Nah, karena ini akad, cuma menunjukkan sebagai tanda saling ridha, innamal bai'u antaradin, hanya saja jual beli itu daripada saling ridha, maka lafaz akad itu lalu berbeda-beda tergantung daerahnya. Nah, kalau di Makkah bi'tuka, bi'tu ujar si penjual, ujar si pembeli ishtara itu, ujar di benua kita tukarlah, jual. Di Jawa lain lagi, di Jawa terima kasih mas, terima kasih. Nah, di Jawa itu ndak kawan, bingungnya ikam ke Jawa kayaknya. Lalu makan di Jawa, tukarlah, bingungnya, maka sudah dimakan, kenapa mau ditukar? Ngaran tukar itu dihurupakan dinya. Tukar, bingungnya sudah habis sepiring, tukar dia. Kayak mana dihurupakan lawan dalam parut nih lagi leh. Bingungnya. Nah, jadi terima kasih. Ya, terima kasih. Ya. Kalau di Inggris lain lagi. Itu bahasa Inggris enggak bisa jawab. Di Cina lain lagi. Jadi kadakawa kita mesti harus jual tukar. Jangankan ke luar negeri, kamu ke Jawa aja gini. Ada pakai lagi jual tukar tuh. Jual lah tukar. Ada kau lagi. Takutnya harpat nih. Ya lah pak. Nah, nang mahir ke Jawa nih, Yudi nih. Awak bingungnya. Apalagi ya bun Cina nang dihadapi. Bingung juga bun Cina Jawa. Kamsia nyala dah itu Cina dah kamsia tu. Nah, jadi itu pun perlu juga karena ada juga di kitab Arba'in Nawawiyah ini pembahasan tentang hadis al halal bayyinun wal haram bayyinun itu. Dua sudah. Jadi kan perlu ini nih kena dipelai nang kada usah hafal mukhtar ahadis nang sebagian itu. Nang merupakan peredaran syariat Islam aja nah diketahui. Wa hadisi nang ketiga hadis yang merupakan peredaran Islam, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Ini pun ada juga di hadis Arba'in Nawawiyah. Man amila amalan, barang siapa mengerjakan satu pekerjaan, barang siapa memperbuat satu perbuatan, laisa alaihi amruna, yang tidak ada atas amal tersebut amruna, perintah kami, fahuwa raddun, maka itu amal, fahuwa, maka bermula itu amal, raddun, tertolak. Nah, jadi amalan-amalan apakah bila ada suruhan Nabi? Itu ngarannya disebut bid'ah.
Maka ngaran bid'ah ini tertolak dan bisa menyesatkan. Wa kullu bid'atin dalalah. Setiap nang bid'ah itu sesat. Ada di zaman Nabi digawi itu tertolak, jangankan dapat pahala, ditolak orang lagi. Bahkan bisa menyesatkan orang tersebut. Nah, sekarang kita bertanya, kayak apa perayaan Maulid? Nah, kita ini kan di bulan Maulid nih. Di bulan Maulid, kayak apa nama merayakan Maulid itu? Maka Nabi kadada menyuruh ya. Nabi kadada menyuruh. Dan di zaman Nabi kadada orang merayakan Maulid. Maka ditolaklah. Maka tadi setiap amalan nang kadada suruhan Nabi, nang kadada suruhan Nabi tertolak amal tuh. Jangankan berpahala, tertolak lagi. Kayak apa perayaan Maulid? Haram Maulid misalnya. Cegeran sakit liur bun santri. Ada saruan lagi kita. Kenapa tagawin yang haram? Amun kita umpat pendapat Maulid itu haram, cegeran sakit. Bubuh nikam liur nih. Ampih kita saruan. Amun cegeran santri tagawin yang haram, apa? Kasihan. Maka haram itu membawa kepada neraka. Nah di sini kan ujar Nabi tadi, man amila, barang siapa memperbuat amalan akan satu perbuatan, laisa alaihi amruna, nang tidak ada atas perbuatan itu perintah kami. Maka bila di dalam perbuatan itu ada perintah Nabi di situ, maka tertolak. Nah sekarang Maulid itu ada kada di dalamnya itu perintah nang disuruh Nabi. Dalam Maulid itu ada kada mengandung sesuatu nang disuruh oleh Nabi. Pertama, dalam Maulid itu ada silaturahim dulu. Keluarga diundangi, disuruh kada kita silaturahim. Dalam Maulid itu ada juga it'amut ta'am, memberi makani orang. Disuruh kada kita memberi makani orang. Dalam Islam malahan memberi makani orang itu mempunyai kedudukan yang sangat mulia. Bahkan si orang yang ketujuh memberi makani orang itu bisa masuk surga tanpa hisab. Dalam Maulid itu ada pembacaan salawat kepada baginda Nabi. Disuruhlah kita bersalawat lawan baginda Nabi. Dalam Quran, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Maka dalam perayaan Maulid itu ada mengandung perkara-perkara yang disuruh oleh Allah dan Rasulnya. Ya, karena ada mengandung perkara-perkara tersebut, maka perayaan Maulid itu kada kawa dikatakan bid'ah nang menyesatkan. Kada kawa. Karena apa? Karena dalam perayaan Maulid itu banyak perkara-perkara yang dianjurkan oleh Allah dan Rasul. Bersalawatan disuruh, memberi makani orang sangat dianjurkan. Mun kada diberi makani, kasihan santri. Semangat anak tulak saruannya, sakalinya parai, sakalinya pancok. Bahari diamuntai bahari, kisah bahari pang dia. Saruan nih turun mulut nih, saruan mulut. Makanannya kulatih. Dilenggar-lenggar tuh. Tapi orang makan yang dibaca sarapul anam,
Maulid tiba sabarataan dibaca, sabarataan kada beliau liong. Menang tontongan nih jam 1, jam 2 nyar tontong. Ayo jujuran takuni itu. Takuni orang-orang nang saudara jujuran. Tapi anehnya itu semangat tuh nah, karena semangat cinta nih tuh nah. Aku bahari suanang menamu itu nang tontonan sampai jam 1 Maulid tuh. Lagi halus lagi SD sekolah. Sampai tak guring-guring bangun masih ceramah. Guring lagi masih ceramah. Berapa kali guring masih ceramah aja masih. Jadi biasa aja aku menghadapi santri nang guring-guring nih. Ya Habib dia malam tadi ya Allah atan berzikir aja guring ya Allah. Dan artinya napa ngarannya nih dinina bubukan oleh lantunan zikir. Apalagi santri ini dasar raja aja guring. Nah itu masalah maulid. Banyak lagi perkara-perkara. Ini ada sampai babnya kayaknya. Wa hadithi yang keempat dan hadis yang menjadi poros Islam itu hadisnya ini nah. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Jadi ini sebagai identitas seorang muslim bahwa inya seorang Islam kayak ini akhlaknya, kayak ini kelakuannya. Ini nah. Min husni islamil mar'i termasuk keindahan Islam seseorang tarkuhu meninggalkannya dia ma akan sesuatu la ya'nihi yang tidak bermanfaat akan dia. Jadi apa-apa perkara nang kada bermanfaat saganinya ditinggalakannya. Inilah identitas seorang muslim. Nang kada bermanfaat sagan inya haja ditinggalakannya, apalagi nang cagaran mamudaratkan lawan inya. Itu orang Islam tuh itu. Baik perkataan atau perbuatan. Min husni islamil mar'i termasuk keindahan Islam seseorang. Tarkuhu meninggalkannya dia ma la ya'nihi sesuatu yang tidak bermanfaat akan dia. Nah, fa kullu wahidin maka tiap-tiap satu minha dari hadis nang 4 macam tadi itu adalah rubu'ul Islam, 1/4 Islam. Jadi Islam itu ada dari 4 ini. Seluruh syariat Islam, seluruh ajaran Islam, seluruh hukum-hukum Islam itu porosnya dari 4 ini hadis. Maka sebuting hadis itu ngarannya saparapat Islam. Bila keempat-empatnya bang, lalu jadi Islam nang komplit, jadi Islam nang komplit, jadi Islam nang sempurna. Wa qala ba'duhum berkata sebahagian ulama, lau sannaftu mi'ata kitabin, seandainya aku mengarang 100 kitab, la bada'tu niscaya aku memulai fi awwali kulli kitabin pada awal setiap kitab nangku karang bihadzal hadithi dengan ini hadis. Ai hadis namanya innamal a'malu binniyat itu tadi. Kita baca kita enak sedepan ini menjelaskan hadis nang innamal a'mal binniyat aja terus. Wa huwa haditsun azimun, bermula ini hadis innamal a'malu binniyat haditsun azimun
yaitu hadis yang agung. Kana salafu adalah pendahulu as-salihu yang saleh, yuhibbuna mereka menyukai, iftitaha musannafatihim memulai karangan-karangan mereka, bihi dengan itu hadis innamal a'malu binniyat. Karena amal itu bila kada berniat, kada sah atau kada berpahala. Termasuk amal perbuatan itu mengarang kitab. Ya mengarang kitab. Kenapa para ulama bahari ketujuh memulai hadis innamal a'malu binniyat pada setiap karangan mereka? Tambihan, untuk menjagakan, litsalibi bagi penuntut ilmu, ala husnin niyyati atas bagus baniat, wahtimamihi dan mementingkannya si talib, bidzalika dengan itu niat, wali annaha karena bahwasanya niat, min ajalli a'malil qulubi termasuk sepaling besar amal perbuatan hati. Nah, ini tetap wa ta'atu termasuk min ajalli a'malil qulub termasuk sepaling besar amal hati, amal perbuatan hati, wa ta'ati dan termasuk sepaling besar ketaatan, al muta'alliqati yang berkaitan, biha dengan hati. Nah, wa 'alaiha dan atas niat itulah madaru, wa 'alaiha dan atas niat madaruha peredarannya hati itu, atau peredaran taat. Atas niat wa 'alaiha dan atas niat madaruha peredaran taat. Taat itu mesti berniat. Bila kada ada niat kada ada taat lah. Dalam pengertian kada ada taat nang sah, kada ada taat nang berpahala bila kada ada niat. Mesumuha bisa dikatakan jadi taat. Apa artinya? Baudu itu kan besumuha, basuh tangan, basuh kepala, basuh betis. Itu bisa dikatakan taat bila kita berniat untuk berwudu. Tapi bila kita kada ada berniat untuk berwudu, basuh muha, basuh tangan, itu membasuh warang-warangnya. Kada ada taat bila kada ada niat. Walaupun gawiannya sama. Nah, misalnya orang gerakannya gerakan sembahyang, gerakan sembahyang. Tapi kada ada niat sembahyang, itu kada taat, itu cuma olahraga ajanya. Nah, lihat orang olahraga aja jungkrak, jingkrak, kada ada niat, kada ada berpahala. Orang puasa, orang tuh menahan daripada makan, minum seharian. Tapi kada ada niat puasa, kada ada berpahala. Itu cuma sekadar diet hajanya, hendak berkurus. Itu. Kemudian waqala Abu Ubaidah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah
Wala haula wala quwwata illa billah, amma ba'du. Nah bacanya imanuna biyaumi akhirin wajab wa kulli ma kana bihi minal ajab. Wajib kita beriman dengan hari akhir kiamat dan dengan tiap yang terjadi pada hari itu dari yang ajib-ajib, artinya ganjil. Wajib bagi kita percaya dengan adanya hari kiamat dan apa yang terkandung di dalamnya seperti hasyar. Hasyar itu dikumpul karena kita bertaan mulai awal diciptakan sampai akhir penciptaan nih, seluruh makhluk baik jin dan manusia akan dikumpulkan Tuhan di satu padang mahsyar. Percaya kita nih tuh karena hari kiamat segera terjadi nih tuh. Yang kedua hisab. Hisab itu apa? Dihitung amal. Kita mesti percaya juga napa-napa nang kita gawi di dunia ini nah. Sekecil apapun akan ada hitungannya. Akan ada hitungannya. Ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Ma li hadzal kitab, apa gerangan ini catatan amal. La yughadiru saghiratan wala kabiratan, kada meninggalkan nang kecil lawan nang besar illa ahsaha, melainkan ada catatannya. Ada catatannya, ada tulisannya. Mun ikam yakin di situ, ikam yakin, aku yakin, kita yakin, kita pasti mengatik-ngatik, kita pasti berpikir setiap hendak menggawi perkara apapun, karena semuaan ada catatannya, semuaan ada penghitungannya. Semuaan gawian kita ada pembalasannya. In khairan fa khairun, jika baik, baik pula balasannya. Wa in syarran, jika gawian kita jahat selama di dunia, fa syarrun, maka jahat juga balasannya. Nah, itu semua pilihan tasarah kita. Hendak mana kita? Nah, percaya juga kita tuh, yakinin itu kita tuh. Kemudian lagi sirat, jembatan yang menghubungkan antara padang mahsyar dengan halaman surga, dan di bawahnya itu bila gugur neraka. Nang kayak apa wallahu a'lam, kita ada ombe yang akan lagi. Jangan disamakan jembatan paringin nah hendak runtuh nih tuh. Nanti dibaiki orang tuh ya. Nah. Kemudian lagi mizan, timbangan amal. Yang disamakan timbangan Tuhan lawan dacing nih tuh. Apalagi dacing nang banyak dekiknya nih tuh. Ya, apakah timbangan Tuhan tuh punya seluruh makhluk ditimbang jagaran amal gawiannya. Dibalas surga atau neraka. Kemudian haud ini telaga Nabi dan syafaat Nabi. Bermula kiamat itu ada dua macam. Pertama kiamat sugra, yaitu mati, dan kiamat kubra. Dan inilah yang dimaksud di sini. Dan baginya ada dua alamat bagi kiamat kubra nih. Ada dua alamat. Pertama alamat sugra, yaitu sangat banyak. Alamat sugranya tanda-tanda kecil
bahwa kiamat tuh parak sudah. Itu alamat sugra ngarannya. Alamat sugra tuh tanda-tanda kecil yang menunjukkan kiamat parak. Yaitu sangat banyak. Seperti dibangkitkan Nabi kita. Itu pertama-tama tanda kiamat itu parak sudah Rasulullah diutus. Dan belah bulan. Tanda kiamat tuh bulan tuh balah. Sudahlah bulan tuh balah. Sudah. Apabila di zaman Nabi. Bulan tuh pernah balah. Dan sesuai penelitian para ilmuwan di NASA di Amerika Serikat sana, mereka pernah meneliti bulan itu, ternyata dasar rangat bulan tuh permukaan bulan tuh model rangat tuh, jadi rangat tuh sampai ke dalam. Kada mungkin rangat di luar nih, amun rangat biasa aja di luar aja masalah nih sampai ke dalam. Jadi jebon para ilmuwan NASA, kada mungkin rangat nang kaya ini kecuali memang bulan tuh pernah balah lalu disampukakan bahasa. Apabila balahnya itu di zaman Rasulullah membelah bulan, insyiqaqul qamar, membelah bulan. Dan bukan sihir, bukan palihatan orang aja. Dasar bulan yang di langit tuh nang dibalah Nabi. Kalau misalnya disihir Nabi aja mata orang-orang kafir Quraisy, ada seluruh dunia menyaksikan bahwa bulan itu memang balah itu. Jadi ada di Cina tuh ditemukan prasasti nang harinya, tanggalnya telah terjadi peristiwa aneh, bulan di langit balah. Ada nang bahari kada depang silpi-silpian, hapi-hapian. Jadi ada nang pintar mengingat sejarah itu. Ditulisnya di batu. Nah, hari dengan malam telah terjadi peristiwa ganjil balah bulan. Kira-kira di lain-lain ada aja maulah itu. Cuma mungkin karena sudah kalawasan akhirnya tertimbun tanah atau apa. Atau udah sakit terpikir juga asing-asingnya melihat keanehan itu bulan balah. Seorang bermimpi bulan balah juga. Soalnya bulat kawan tak kemuha. Dan dihiasi masjid wa zukhrifatil masajid. Hadisnya dihiasi masjid harat tapi berkunci subuh, berkunci orang hendak sembahyang subuh. Kenapa aja kalau berhilangan dia pakakas nang di dalam bahara-harat bang bola masjid lalu disayangi ay dikunci ay orang hendak sembahyang ada kawa. Artinya masjid aja nang harat, sementara di dalamnya itu jauh daripada memakmurkan dengan ibadat. Jauh dari makmurnya dengan ibadat, jauh. Haratnya aja diperkirakan ampun kita nih biar sederhana tapi makmur dengan ibadat. Nah, ini masjid kita nih sederhana aja. Beparaslin kada, baasi kada. Amun nang masjid Radul Muhibbin ni baasi, bas guringan aja santri aja sudah juga. Nang kada baasi aja orang guring aja. Lagi mun baasi bah. Ada lagi ibadat kita. Guringan aja lagi. Amun bangunan kita ni sederhana benar nah bangunannya. Kalah masjid-masjid orang. Tapi di sini pengajian aja. Sehari 2 kali itu nang lawan dia aku aja, belum lagi nang lawan nang guru-guru lain. Biar santrinya guring aja, guru tahu baca aja juga, santrinya guring aja. Mana nang bab nang dibaca ada tahu lagi juga. Jangan kan nang berkipas angin
Tuh nang di santriah nang hari nang panas di atas jadi waktu belajaran ada nang guring juga. Kau hajinya guring nang panas itu kau guring. Ibat juga. Cuma nang karamat para santri juga ini itu aja. Keanihan para santri itu. Maka berduduk kau pulang. Ibat guring berduduk hibah bakawa. Luar biasa aja. Ada nang caget mata guring berduduk tuh. Caget anu tuh berduduk nah. Ada baca dalail misalnya. Anu baca dalail nah aja. Kada dia tunduk nah. Guring. Tuh kehebatan santri itu. Guring nah. Akibat tunduk ada caknan. Tegak kepala nah. Apa belum kacamata tuh kan ada kacamata hirang pulang. Paribasanya tuh. Amun nang tunduk tuh masih ketahuan pada guring nah. Masih ketahuan pada guring kan. Apalagi soal liur-liur itu nah bagiannya ketahuan itu. Ini caget, gulu caget nah aja. Guring sekalinya. Ada juga keanehan, aneh justru aneh memang dah. Ada berabah, nah sambil berkipas, guring, tapi kipasnya jalan terus, kipas tangan nih, nah jalan naik, baru berabah, nah. Tapi bila nang talapas tuh, kada di kipas itu bangun. Bila ini masalah nanya model otomatis nih tuh nafas tangannya tuh dan ada nih tuh orangnya hebat ya. Apalagi mau santri sambil belajaran sangkan guru pasti kada guring nih aja padahal guring orangnya nah. Aku gini gak ada mikir kan jangan itu tuh jangan aja. Itu nampak Allah Ta'ala, gawian Allah Ta'ala tuh. Ini guring, tangan jalan aja. Apalagi deh. Nah. Dan durhaka dengan ibu bapak. Itu tak durhaka dengan ibu bapak. Itu alamat tanda kiamat parak sudah. Kiamat parak tuh banyak orang nang durhaka lawan kuitan. Nang hanya menyusahkan kuitan, membikin tangis kuitan. Banyak ada ini. Banyak. Sedikit-dikit apa lapor ke kuitan apa tanpa mau artinya mengatasi masalah tuh seorangan. Maka tahu pulang kuitan nih arti pasti nah ikam jangan setidaknya mengurangi barang sekir kiamat jangan terlalu parak. Ya kalau amun bubun nikam santri penuntut ilmu nang kayak itu kayaknya makin parah kiamat. Jangan bagi saya kisah kesusahan itu apa ikam di pesantren sandang aja nang kurap nang kayak apa kegenalnya getalan nang kayak apa banyaknya ayo jangan ada dikit-dikit laporan aku itu ulun bakurap dikit-dikit laporan ulun getalan ulun abut kuitan abutakan kuitan itu jangan durhaka dengan ibu bapak dan perempuan memakai kendaraan itu tuh tanda kiamat parak apalagi bebinian laju sepeda motor kayak Rusia lagi
Itu para kiamat tak? Tanda kiamat itu tak. Maka nang bebirangkang ngapulan musuh bida motor ya. Tuan Guru Ahmad Mugni kuitan guru bakhit tuh Sidin bebini waktu Sidin bulik belajaran melihat bini Sidin belajar makai sapida sarak Sidin margi para kiamat hari ini Sidin ini sarak Sidin. Wah ini kada kisah lagi binian tuh rata-rata ada ngaran para kiamat pang sudah kada kawai kada kau dihindari para kiamat tuh udah sepasti pang kiamat cegeran datang. Jadi nang ujar Nabi itu artinya nang banyak bahkan dari bini-bini itu memakai kendaraan tuh ada kisah pasti itu jelas. Kada menyatakan hukumnya haram tuh kada, cuma itulah tanda kiamat. Tanda kiamat bebinian tuh memakai kendaraan. Jadi kenapa laki itu kada hakun melajari kendaraan paling tidak bermotor menahan-nahan kiamat sekiranya jangan lakas datang. Itu aja umanya amun nang binian dilajari bermotor kendaraan kiamat begin belaju datangnya. Anak seorang belum kawin lagi. Amun kiamat lakas datang kasihan ipol. Kiamat datang makanya bujang masih ipol bah. Dan lainnya soalnya. Jadi habis sudah dan lainnya itu banyak lagi diantaranya para kiamat itu nang di pasar wah ini banyak bebinian. Dahulu nang kalau di Tarim masih buannya di Tarim tuh pasar tuh lakian aja bejo di pasar tuh. Buannya menahan itu nah. Amun di benua kita ada kau lagi nih deh binian lagi rajanya pada lakian. Taharat binian berusaha pada lakian. Itu jadi kan pulang kerja ke pasar rata-rata nang di pasar binian aja tuh. Baik nang si penjualnya, si pembelinya, orbinian aja, maka 7 bulan bakal kecil. Nah, hari Senin tuh banyak binian tuh, nang si penjualnya, si pembelinya, nang ke Padang nang bakal kecil nih tuh, maka desin salawaran ha pulang, tapi aja diculuk. Kedua, alamat kubra. Jadi tanda yang pertama alamat sugra, tanda yang halus sudah tadi. Dan banyak sudah terjadi itu. Yang kedua alamat kubra ada 10 macam. Yaitu keluar Imam Mahdi 1. Yang kedua keluar Dajjal. Yang ketiga turun Nabi Isa. Ini belirit nih nenek. Yang keempat keluar Ya'juj Ma'juj. Yang kelima keluar Dabbah anak unta Nabi Saleh. Ini Nabi anak untanya waktu zaman Nabi Saleh itu dari batu itu ada keluar unta. Batu belah keluar unta 2 ikong berdua beranak mamanya lon anaknya itu mujizat Nabi Saleh. Jadi lalu aja Nabi Saleh bila hari ini begiliran hari ini minum hari ini isoknya ada diparah susunya tuh saduniaan memarah susu unta tuh ada jagaran habis sakahandak memarah pulang jadi nyaman makmur bahalat arih aja. Cuma bila giliran inya minum susu, minum banyu, jangan diganggu-ganggu. Ada boleh dicampur lonang lain. Esok harinya parah aja siapa aja hendak, sakahandak orang memarah. Tapi
jangan digangguinya. Wala tamassuha bisuin, jangan diganggu. Jangan diganggu untan itu. Itu unta mukjizat. Keluar pun dari batu. Andaknya di Yordania. Di Yordania ada lain di negeri Oman di negeri Oman. Semalam sebelum ke Tarim singgah dulu di sana di negeri Oman itu transit. Jadi jalan-jalan negeri Oman situ. Jadi jalan darat aja lagi ke Tarim tuh, ke Yaman tuh. Jadi singgah ziarah ke tempat batu nang keluar unta Nabi Saleh itu. Nah, akhirnya kaum Nabi Saleh itu karena keingkarannya kepada Nabi Saleh, disembelihnya untan itu. Jadi unta itu disembelih, nang mama sawat disembelih, nang unta nang halus bang, nang anak buka disasah oleh bubuhan kaum Nabi Saleh. Masuk inya ke batu nang tempatnya keluar tadi juga. Nah, keluarnya masuk ke situ. Nah, karena hari kiamat, karena unta itu akan keluar lagi sebagai pertanda kiamat sudah parah. Dan yang keenam, terbit matahari dari maghrib. Terbit matahari dari barat. Dan terbitnya matahari dari barat itu, dari maghrib tuh ya, barat itu kada ditolak oleh ilmuwan NASA. Ilmuwan nang bubuan nang masalah perbintangan nih. Sesuai penyelidikan memang matahari bergisir terus. Bergisir dari purus, begamat. Akhirnya karena suatu ketika matahari memang terbit dari di mana ia tenggelam. Nah, itu. Dan itu sekali aja juga hari Jumat kejadiannya karena dan sekali aja. Bila sudah sekali itu karena kayak biasa aja pulang. Tapi bila sudah matahari terbit dari barat, orang kafir berislam kada diterima lagi, orang maksiat tobat kada diterima lagi. Dan keluar dukhan. Dukhan ini kukus yang memenuhi bumi. Dan api yang keluar dari sumur Aden yang mahalau manusia ke Syam. Dan diangkat Al-Quran serta ilmu-ilmu nafi', ilmu yang bermanfaat dari dada dan tulisan. Tulisannya aja ada lagi, kayak Quran tuh nah, tulisan gak ada lagi. Dan runtuhnya Ka'bah di tangan Habasyah. Dinamakan hari akhir. Jadi itu runtuhnya Ka'bah di tangan Habasyah. Ka'bah cagaran runtuh kayaknya. Itu pertanda kiamat memang sudah cagaran terjadi. Dinamakan hari akhir karena ia akhir hari dunia. Dan kiamat kan hari akhir kenapa aja? Karena dia akhir hari dunia. Dinamakan hari kiamat karena bangun manusia dari kubur menuju padang mahsyar. Itu kiamat. Kiam itu kan berdiri kalornya qama yaqumu qiyaman. Nah, jadi kiam itu berdiri artinya. Kenapa dingarani hari akhir itu hari kiamat? Karena pada hari itu kita yang sudah mati, kita yang sudah hancur di dalam kubur, dihidupkan Tuhan pulang. Berdiri kita dari bangkit kita dari kubur, dihalau ke padang mahsyar. Khatimatun bi dzikri baqil wajibi mimma ala mukallafin min wajibi. Nabiyuna Muhammadun qad ursila العالمين رحمة وفضلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب وأمه أمينة الزهرية أرضعه حليمة السعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة
atamma qabla al-wahyi arba'ina wa umruhu qad jawaza sittina. Ngisi dugin. Khatimatun bi dzikri baqil wajibi.